Jotono sari kaham, tini o ang social media ma phaimani karon khe, miya o keha chini Tripura ni Governor, His Excellency Governor of Tripura, bung je saklaimo Raj Bhavan no mukta khe phaiye Lok Bhavan hiye phamo, tini bisingo khe Lok Bhavan wngnai hiye bung je samo, abo kokno se ang abo mas sani hiye ma phaimi kok se. Khe kok khe bo se, Raj Bhavan no Lok Bhavan phano khe tongdi, aro MP pho chwng boro mchiat ma khe ma, aro bung kokthai samo, raja rok le tabuk le kwrwi kha mon bo ye, tabuk le gonotontro mon bo ye, mane loktontro mon bo ye se Lok Bhavan. Abo dei re re khe bung kok samo khnao. Khe bo ye ang ro samsin chongmo khe joto bai share khem chongmo khe bo se. Khe raja rok ni sauchi o je muk tongmo rok no pass khumui mani koma dei khe sa bini kok hang sulakmo dei khe klai tong bo ye. Boro chwng sathai klaio. Hwnkhe nuksa phano phaio je chini swkang phuru o jemon ta Astabal ground o, swkango Astabal ground hiye mung tongmo, tai bo khe CPM rule khe tongphuru o Manik Sarkar ni terms o, bono Swami Vivekananda ground hiye phakma rok. Airport rok no pho Rabindranath Tagore ni mung rok khetma hiye prostab phaima rok. Khe bodei khe bangma chini historical place tongmo, aboni mung tongmo rok. Abo heritage, chini historical, chini identity no swkma ma dei khe, nem dei khe kok sakmo bo ye, sathai klaimo ye ma phaim se. Aro mi swkang phuo CPM ni jamana o je samung tangsok pai maya mano, ta o pho BJP phai pho bono no tang tong dei khe ma tongo. Ami brani chinta, brani chongmungma le thangha hiye ang sarao. Mam khe brang le bo Tripura ni je historical je mane tongmo rok no manwi place rok pho, je kuno historical place rok ba historical mung rok, abodei rok no brang dire dire aste aste him dei khe swkma hwe ma dei khe chong dei khe no ang le mchio. Aboni bai se ang boro o phaiye kok salai ma, ba share khelai ma bagwi ma phaim se. Khe ro o chini political leader rok je somoyo CPM ni swkango Congress, Congress somoyo pho tongo, Tiprasa rok apo opho chini leader tongo. Abini CPM ni jora o phano tongo, ta BJP ni jora o phano tongo. Khe je chini leader rok ba, body rok ba siru phiya de wngha. Nahui CPF o brang masa sungyan de wngha. Nahui brang no sare mani scope ri ende. Abo dei khe question phaio. Khe ulta se chini leader rok pho keha kenui le naiphi naimi, jemon chini Reboti Mohan Tripura, ex MP, sungdima koyek jona borok rok tongo. Raja ni poribar no, raj poribar no hamya sanima, raja ni against o hamya sanima, aborok le sob somoi no Facebook o phaiye, news o phai, channel o phaiye, bangma kok sa tongo, kintu bodima nangmo poto jeta chini historical preserve khenai tongmo identity, chini culture, chini heredity, joto chwng mane preserve khe ma nangmo, abodima kokma rok khe waibo samo khnaya bo ye, brangni kokno phano sasu ma sasuinai. Khe brang political o brangni jaga menai bo ye de, akhe wng tong de no nijeni bekti sartho bo ye de, bodi khe wng bung ma tong. Ba lai thangnai o bungno party ni tao gona khe ye lai thangnai o pho bungno ticket ye tao party ni position bini ekdom hamya. Party o bungno kuno position ri ya wngmani bo ye jaga menai bo ye de bung bodi khe wng ma tong. Khe bung bodi khe samo bai le bini rajniti ni career le tre se bini le bigar thangnai, baikhlai thangnai. Bung le abo le chumaiya. Mam khe tre keha no aswk hamya saye, nijer chun chongmo bai le abo le kuno din Ishwar bo bor seya. Khe bo e Tiprasa rok jothesto mchinai bini bepar o pho. Khe bodima leader tongmani bai no chwng Tiprasa rok tini bo jaga o so. Ami chwng jotto bono uansukni nangnai. Biskango pho bodi khe mu chini historical place, historical name, swkango je tongmo rokno swkma paide he nono aborokno se chwng tikna wngsoknai. Aboni bai sang ro ma sa se, ma sam kau se. Khe CPM sao pho bono samung tango, je sorkar phai pho, ta BJP phai pho, bono samung tango, biskango tei sorkar phai bono samung tangnai. Are hiye chini khao chwng ma chwng. Ami chwng Tiprasa rok ek wngya, thaha wngya, chini je identity, chini culture, chini tradition, chini heritage, jotto chwng preserve khenai bagwi chwng jotto thaha khe kau twi san nangnai. Abodi khe wngkhe se chwng drok mainai, are khe next generation rok chini manwi moha pho kwrwi thok le brang le mano twi kau sanai, brang thi kuno evidence se kwrwi kha, proof se kwrwi kha hinkhe. Abodi ma jora rok sokphainai. Aboni bai chwng tikna wngsa nangnai. Tini o Raj Bhavan no slehmon bai aini mkha betha sa thang mer koya. Raj Bhavan no slaiye Lok Bhavan khemon phamo baile, abo baile kuno poriborton mo phano ya. Himba abo baile kuno khoti mo pho kwrwi ba lab mo pho kwrwi himdei no. Are pho boro kauhang sulamo je raja rok kwrwi kha, taole raj amol ya, bole gonotontro desh wngmon bai, taole loktontro desh wngmon bai, Lok Bhavan se mangnai. Himon kauno se, betha khe mkhao, mane, chongthai khe ma tong thangmon kau se. Aboni bai se ang ro ma phaio. Ami je mchinai bele, mchinai hi asa kheo. Ebong mchiya pho mchiya wnai phano tongnai. Akhe aini kauno political angle o tinangwi kau sanai phano tongnai. Are pho kuno matter ya, ang no sanai khe sadi. Are phaini mkhao je chongye gotheya khe mkhao ma tong boye, ang le nangni biskango sakwi khnarini hima phainse. Miya khinsi se, jokhon khnaman si se ang sani mo se, are pho jora maya boye. Tini o sa jora mayum dei khe wngha, aboni bo eta horo phano bo kau the thaini joto bai share khenai ba khem chumon bo ye ang phaimse. Ami jotono tere waiha hor kaham, jotono uansuk ye bo kau rokno mchinai ni wngthok hiya jotono kabo hambai.